idopui panina aron so sang tan tir khan German Italy le Japan tang rual te khan chak em maya nitla seng lo rel tu British laram po kha anging le manani kha atan rual pui friends pe chu karlowa mel ma tena ron palzu pe maya chu ti lai chuanin khovela palian mu hil la oma chu America ram kan ti khania American tamjok chon khati lai khan indopui pakhatna kha ti suat pal awang liu thlenga angaya an thlir dana chuan indopui pakhatna le panina kha Europe khomol puiram te buena angaya an telvena tura an ngai lo ni ti chuan an ram rel tu congress se khan danan siama sangha zakwa somthum pangale sangha zakwa somthum pasari inkara pheka chuanin neutrality act antia neutral ni na mo tran lam nei lo ni na dan kha an ngani an pas nge hian mang heng hia chu dana chuan ramdang indona reng khan telvelo an relani khadan support tu te kha ilak ran du tu te isolationist dinan ko ngeng hia mase khadan du lo tu te kha internationalist antia internationalist ho chuanin Europe khomol pui indona khan an tran lam ti lan vea pui na te po pek ve hia lan du ani ti chuan indona chu ron na sa ta zela kumsa ka zakwa somli pakhata ron thlen phei ka chuanin azia rang ron lang chauta via wa an indona sa ta via wa Japan in America longrual da khomna be ma thla som pakhata khan President Roosevelt the chuan US Congress a thua soya khatilai khan British lam chuan chana chaw ruang reng to khop maya Asia Japan man Asia khomol puya Japan ron chak man ron North Singapore and North thua he ta Burma ron luta India man ron pal tha tan to a ko hi ma in dona chan chin the pok an thiat kha Europe ani se German ngani an tank roland panzer ho te chak em Africa ani se Romela thaler indo thiam mai general Romela ho te ron chak maya an tan rol pui friends alo tlu to nen British chan kha a chaw ruang reng khop maya British laman ho tu pa Sir Winston Churchill a phei kha chuanin America ram chu indona an ring rol ve tu remo an ring an rol ve du lo ani point ral thuam tala tan pui tur khan atra o ta nge ni ti chuan ral thuam an tan pui thena tur tan khan President Roosevelt chuan Land Lease Act aron puluta dana putlua pasani don khanin tun thlenga khovela thu soiro pui berpola chiar thei zalen kongli for freedom kha aron chak chuakta chu January ruk sangha zako somli pakhata congress a thu soi khania kha thu soya khan zalena chili soya chungte chu freedom of speech and expression mani duzong soya tarlam theina tura zalenna anitani then freedom of every person to worship God in his way mi tu po ama du dan ang hoi nge ya adu ngei pathian abyak theina tura zalenna tini le a tin freedom from want antia chumi chu han soi fia don taila o na laga tanga zalenna tingot kha fu lawanga o ngoi nei lo tura ram sang te hausakna lamle ram nge re thei lutuk om lo tura zalen tlanga in pe zon tlan theina tur zalenna aron tina nia tin freedom from fear lopna laga tanga zalenna tiani Land Lease Act mangin British ho chu ral thuwa pui anita anu thlasom pakhata Japan ram khan Pearl Harbor kha US long rual da khomna kha aron beita ti chon indono mola America ram khan ring aron rol tatak taka British le America tang rual chon indo pui panina po nenan changani ti chu kan revek ome khatilaya President Roosevelt na freedom pali zalena pali ron soide kha apoi mo maya freedom of speech and expression te kha zalena athu soi kha thu soi ro pui takani ga ti to kha thu soi khan India ram in zalena ron nei po khan kan constitution a po engani nu ma thui takani ni ga ti theyome ole voin hi India independent India ina zalena kan mu champha ania chumi awang chuanin India sarkar poin hargar tiranga kan ti in tinina India flag mo tiranga rong chithum tar tura engani ngen na te pon ti chuaka zalen nahi apoi moniang raminan wara maya tin chu maila ni lova bible a po hian zalen nahi apoi mo ziate le zalen chungchang tam takan huwa orin khwami te na tir ko bo le khaton pakhana bung thum chang som pasaria khan ti hiratia lalpa thara umna jot zalen na trinani atia kan pathiani zalena pathiana niya
zalena du tu ami siam te athil siam te nena po zalena petrin pathian nia kan pathian chuan thil rang tangin min chua zalena apoi mo ber chu sual saltana laga tanga min chua zalen hi ni setana saltang kan dina tangin Krista chuan min chua zalena Galatia bunga chang khata khat Krista chuan min zalen tirta in zalena chuan ding tlatula boy ngongkol bat le to su tiani Paul hian Galatia khoa Gentile Christian tetana athuzia ka hian Greek tonga eleutheria anti amanga hi saprong chon liberty emo freedom zalena tia lelin thei khania strong concordance kan en chuan hemina atumbe chu dal tu ommi alawa ma ni du lam hoi thei tu le ma ni du zong ti thei tu ra zalena tinani chumi om zia chu kan pathianian kai ma ni du zong kan hoi lam tilang thei tu ra kan du zong ti thei tu rin zalena min pem ni min pe ni ti hela hian cheng takin atilang ani kan ti thei to me tin boy ngong kol bat le to suatia ngong kolati hi Greek tonga chot jugos ti amanga chu ranten le an le dona an ba thin ngong kol kha atina ni a boy te le rante chuan an du emo du lo emo an puten ti tura anti apiang ka anti nge nga ya du than theina an nei reng lo ni ma se pola chon Galatia mi de kha pathianian ti lui na amangai lowa ti lui rong bol na phechu amang lo ni ti shia se adwa zalena thinlung puchungin pathian kha chi baibuk se du vain khala kan war tak main boy ngong kol bat le to lo turin aron fuya aron cha ani kha ole eten huana khan evile adamate kha pathian in zalena fam kim neina da chu an zalena tilang thei tu chot huana khan an du phol chon an zalena an man sual thela tur kong a in hong sa rengani pathian kana du phot chon huana theide kha eimia lo tur tia evile adamate hena ashil ka ahung tla theya ani ropon vantir kaute aventir tla theni mase pathian kan aventir lawa ahung tir bok hek lawni natinge mishing te khan ama pathian kha an thinlung tak takati luina telawa ama an mangai na wanga arong bol tura adu wangani veni tlang hian kan pathian tu mishing ma he ti luina mangai lawa zalen taka amma azong tu le thinlung tak taka thil tha ti turin kan pathian in mindu ani voin India zalena champa lo thlen po hian mi zalen kan ni thena tura kalvare iso thina kha sherangila kha zalena kan nei thena tura Krista thina kha amana tawzela kan tawzele kan pek pha kan ni zia kha sherangin lom chungin rong bol turin mindu ani ani na taka chuan kan pathian in ti luina manghen rong min bol ti thailu tu ma seng tinge ti kha pathian chuan ti luina amangai lawa zalen turin min duwa zalena nei chungin nima sela thinlung tak taka amma zong tu le amma chi bai buk turin min du ani tugina he thungai thatu zong zong ta po hi mi zalen vek kan ni mase kan pathian chuan ti hian tia in zalena chu mangsual chu mi ti ani evile adamaten an zalena an man sula wangin eden huana kha pathian fani na khan chan to a mase kalvaria isuna leilet le a isun min leilet le na he pathian fani na zalen na fam kim hi setana ne na ishal le to longu zalen chungin pathian si bai bukila thinlung le ti tak zatin alam I hoi leng u lalpan malmin som vek ro se amen